Good morning jotono aina lam so tisani channel khakai woni jotono kaha krim tongbaina ang ke kongrai ngai rungthum to basa kosto ngai tongu ke tini kaisa jaga o thangjani tongmani thangma thosok sing jakiya tawa haino busai bai risum no thok bai u thokan si beta bobai yo ke kutung khayo ri bukuno sina ma jang sai tong sing ro kopala ko ke kisala aramba ma hai ha mi apro biti kolcha sa hanumani ke phoyo kisa runja kama hai mi apro 96 fever moi tongo check khainai mani ke tabu tisa khainai ne otha Sinai tong dira kani fever same to same singi tong mane kome ya ta ke bwsak sakao ta su kostong ya bisingo si kosto ngi tongu ke check khainai mani mi apni me baksa si umpi mani onai nai de ang no funuk nai do no bunuk nai da ang funuk nai ang kisa ke lungu to man bangi bitang samali ya mo sa de bisingo de biara ro de ni da tong ka tamang ka pal chimaya kisa hingga ne hingga menbangi ni ang tamu pana non kasih jaga tanah sama ni panda kasih toto kotor ni besala kusuni panda ta hingga kon berarti thaya hi tong mani ne basis robai bu jugal siri hai kon berarti ke thangi pa phai pele ne hi hongjala hingga ba jugal bai ready paila hanta bo hingga thang lai sinai bahai ne sama ya besak to bokrok sama ni no nugi buji tong na hingga suk jugali kon mati phaile male lamo wati babisi batha kisma tonglaisu yang ge base asuk jak sidur phuljak ro kepe sadok u helmet buthui phai hingge bawati kisa srao hingge haising paisu ta hingge sok phaile la jen sok phaile wi to toy sa sra batha ge ri ro akro bidi khaiwi thang tonglai la hanta hingge sati bu khungsa mao sati khungsa tui base bekani ke jang phai pe lagira la ha hingke yang ungkologo botei rok phai tongbai borok phai tongbalang situng hai borok kobang mamon naising ke chile lai la yang ke tui lulai tong ha mane ke kaiwi tong la ta borok no hingke kaiwi tongbai la hingke yang tui lunai rok lai thangwi tongbai hingke no nai di nung manai yang kahage sprung mal yang na garo borok ni warok mala liana gobang monbangi thali bufang bai mang sing siu ge yang ge yong gotos rok lui pai bai khana tekor sa lui tongo no na gage phunung mali ando mungkin moi to ha jomatia kai mung phu mungke muge chamar ge talne putta akra hingke yang hingke ambo prangjuk srok rok sok phai wi jrai tei phai nai tong phai bela ha hingke tak phana ni kongrai bukung kuphungja lama rok orde besai bai tong kongrai bithi rok te saroi te phai jage hingke ta hingke jeng te porni mai chawi akoi aro naga phai sila ha sato bi sila hingke joto rok kawi tong bai hingke lomani ki sabari wi mami lena gorji boro hingke kaisa bithi pachai hingke ta hingke jeng horung hando horung paila ha hingke naina lepik rong watui wa mani si watui ni bangai panda ro hai lengka sa siu phatarong lia bisingo si borok hiali rok sa naima tonglai siu mangka bai hingke jintri ul mai jai phai tabuk subo hingke hor singla mai jai phai mani hingke borok to tinis thangpai pinai hingke borok ke thangpai bela ha bai sro akro hingke jengke thanglai ria ani bosaro kostong tongmon ban bangai ne tei thanglai yang paile la ha basi sro masai tongbai hingke angke borno video simi chak to hata take hor ni mai mui paila ha ses mangsa krikha ya tongko mangsorok to tongko apane u telka mai ro krikha ta hingke ang to wok bahano asuk ani priyo ong thaya favorite ing thaya mon bangai ang wok bahan chaya a bai chawo hingke tabo hingke phungai aila ha adong mona kok samani khana bai di nang lần nang ke con là xử lý à con cái to cụ là cái gì bage sagrale ama saman na si sagra bage kongtei basha kolol ma ka bukong zara ka ze kori pu bai cham rồi sai cái bao bai nhiêu si cả sao nó ama ama ye cái nâng lệ hơi nâng lệ ama ye oh ya
le Betra. Sana hoa. nó hả boro sagradi Amai. Hammer ko check is kupo no. Uli oma ni kapal. Noi ra sasri ka. Adi naik ke. Hai ka ang santi ek le ro yang be. Mata nai mang leng lang thar sa nai le ka kare ka. Boleh sana dah sambil Sidi. wah tunjukkannya koi ini ada koi ini para barang ini para boro lama kanda kalian bawa Yes, now de. saya tina pala lama kanda Ya Yan ulat paling na. Biri pa show ya khop le. Samong way mo samong way sila ma Anh nhắc luôn em anh thằng con bé đi nó làm cái làm nó đi Hai sar mas har jang nai tuma. nganta nang nulis đi so tabo hangke jeng noro mairok akrok chalai bebi techa phai tabo ke yali roi thanglai sinai mia pro to urumuru yali rok rolai malia hangke ba ting sing pro je mosamung nungmani ba sobo suto siarok phang tonai do mu kaisa niyom si jini jomati arok hangke to bujinai sinai ebana te alka rong ni rong ke sia phanangnai omo kaisa niyom risumani din no hangke borok rubai manawo hangke borok kisa masawe akrok pupunoge akroi rang nau haita engke ang basuk ruwai ni meaning rok kahama ke sai meya dong ke chrai ang basuk okra rok bungya ba panje simani omo hai niyom makhayo hi simi siu engke tabo hingke jeng hiali rolai tongo pila tobo yang basuk sro akrok rolai tong hangke jeng thanglai sinai ani basuk sarok sathaya hingke nogo bo haino khake ke watui kwbangma wajak nok si baiti baiti ong tongo kaisa nok Facebook popro somoi rogo bai painai samaya sengkri rogo bai tongkhele dosas tolainai tati rowoi akrowoi thanglai sinai tabo hangke mairok chabalai akroi borokno hiyali rolai tongo haja kedal chamri kedal ni mukhang ro asuk kaham ke push phunuk malia photo o seroi maro sinai ni rok naidi tani homalo watui bili asuk borok bo haino kaham ke malia ke hiyali namano sosi phatar ros nalai malia nogo si kesima kesi hiyali rok mana lai siu hingke bon bangui hingke ani bwsai hiyali roi tongo tak jeng kani ke ronai ta hingke bon bangui kani ke achuklai tongo ta hingke ang to bwsak sajak thai ani bangang hai mungsase wngani muchung liang tongsi rokoi simi si tongani muchung tongsiyo aboni roi lang dadi thangnai tak bike bai sima thangmani watui rok bo dewa phionai ta lama rogo majak pike teisi siri sarai nokbar watui rok kisama sabo hingke teisi mui painai ha hingke tabok aro hiyali rok bai khe cheng lama o thanglai sinai sonai tongdi omo khe kaisa niyom ang to khunujak ya khunui rolai borok bo hingke nok makhna ni rok kisama sani jeman sak to ang nok no phunukla do hingke blog to khaiyo hapano kisa bade ong tongha ang daily khaimai ang tongo kisa time rok maya nok rogo bo pailaya yang bai ang palaya mani bangui hingke tabo hingke jeng nogo thanglai sinai hi wngkhai phailai ha hingke nogo thanglai sinai bangri mono kurti soina sibo rinai rok hingke dudung bubung ngo hi yang buso ringhoi kok saima tongkho thanglai ba nailai manle watui si tato klai langkha aprom hingke ba lama rogo tini majak painai hima mani hingke tamo hingke jeng thangui tonglai ha nogo tei hingke video no asuk follow liya do nog vlog jagui si tongkhana je khaimani to phunukla hani rok no sajagui tongkhe please comment khai di jotono hambai jotono.